Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Мусурман ам я, муькуь мусурманар идан мецекайни ва гъиликай эмин я, саламат я, архайин я. Гьадисда мезни гъил лагьанва, яни адан хатаяр, адан зарарар пара авайвиляй. Гьелбетда, гьакъикъи мусурман ам я, муькуь мусурманар идакай архайин я, идан гъиликай, мецекай, виликай, япарикай зиян хкьазвай туш, зарар хкьазвай туш. Гьабурукай са хъсан кӀвалах акурла, хуш къведай кӀвалахар акурла, ما شاء الله، تبارك الله، اللهم بارك лагьана, хийир-дуьа тӀалабзава гьабуруз, вил акьан тийидайвал, вичикай зарар тежедайвал. Эгер муькуь мусурманри хатаяр, гунагьар аваз хьайитӀа, эдебдал гьабур дуьз хъийизвайди я, гьабуруз насигьат гузва, чирзавайди я. Им я гьакъикъи мусурман. Мусурманарни ва гъейри мусурманар архайин я, эмин я идан зарар-зияндикай, саламат я.